Iti nasantuan nga ebanghelyo wenno naimbag a damag ni Apo tayo a Hesukristo kas insurat ni Matthew Kapitulo 1. Kapuunan ni Hesukristo. 1. Kapuunan ni Hesukristo, anak ni David, anak ni Abraham. 2. Ni Abraham pinutot na ni Isaac, ket ni Isaac pinutot na ni Jacob, ket ni Jacob pinutot na ni Juda, ken dagiti kakabsat na. 3. Ket ni Juda pinutot na ken Tamar, da Fares ken ni Zara, ket ni Fares pinutot na ni Esrom, ket ni Esrom pinutot na ni Aram. 4. Ket ni Aram pinutot na ni Aminadab, ket ni Aminadab pinutot na ni Nason, ket ni Nason pinutot na ni Salmon. 5. Ket ni Salmon pinutot na ken Rahab ni Boaz, ket ni Boaz pinutot na ken Ruth ni Obed, ket ni Obed pinutot na ni Isai, ket ni Isai pinutot na ni Ari David, ket ni David pinutot na ni Salmon, iti daydi babayi nga asawa idi ni Urias. 7. Ket ni Salomon pinutot na ni Robom, ket ni Robom pinutot na ni Abias, ket ni Abias pinutot na ni Asa. 8. Ket ni Asa pinutot na ni Josaphat, ket ni Josaphat pinutot na ni Horam, ket ni Horam pinutot na ni Uzias, ket ni Uzias pinutot na ni Hutam, ket ni Hutam pinutot na ni Akas, ket ni Akas pinutot na ni Ezekias. 10. Ket ni Ezekias pinutot na ni Manases, ket ni Manases pinutot na ni Amon, ket ni Amon pinutot na ni Josias. 11. Ket ni Josias pinutot na ni Jeconias, ken dagiti kakabsat na idi pannakaipanda sa di Babilonia. 12. Ket idi kalpasan ti pannakaipanda sa di Babilonia ni Jeconias pinutot na ni Salatiel, ket ni Salatiel pinutot na ni Zorobabel. 13. Ket ni Zorobabel pinutot na ni Abiud, ket ni Abiud pinutot na ni Eliakim, ket ni Eliakim pinutot na ni Asor. 14. Ket ni Asor pinutot na ni Sadok, ket ni Sadok pinutot na ni Akim, ket ni Akim pinutot na ni Eliud. 15. Ket ni Eliud pinutot na ni Eleazar, ket ni Eleazar pinutot na ni Matan, ket ni Matan pinutot na ni Jacob. 16. Ket ni Jacob pinutot na ni Jose, asawa ni Maria, a nakayanakan ni Jesus a managan ti Kristo. 17. Iti kasta amin dagiti kapututan a mangrugi ken Abraham, agtungpal ken dagiti 94 a kapututan, ket mangrugi ken David agpapan idi pannakaipanda sa di Babilonia 94 a kapututan, ket nanipod idi pannakaipanda sa di Babilonia agtungpal ken Kristo 94 a kapututan. Disiutso, ngam ti pannakayanak ni Hesukristo kastoy, idi ta nakiasawa ni Maria nga inana ken Jose, ket idi di dapay nagdina. Nasarakan a nagsikog iti aramid ti Espiritu Santo. 19. Ni Jose nga asawa na agsipud panasingpet, ket di na kayat nga ibabain, insikat na kabaybayan iti nalimed. 20. Ngam idi ta panpanunutan na daytoy, adtoy maysa nga anghel ti Apo nagparang ken kuana, iti maysa a tagtaginep, a nagkuna, Jose anak ni David, di kaagduadua nga umawat ken Maria nga asawam, ta tinabukel ken kuana aramid ti Espiritu Santo. 21.
ket aganak to iti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Ta isu isalakanan to tili na kadagiti basbasol na. 22. Ket amin daytoy naramid tapno matungpal ti sinao ti Apo nga inaramat na di mamadto a kunkunana. At to'y ti maysa a berhen, agsikuk to ket aganak to iti maysa a lalaki, ket panaganandan to iti Manuel. Ano mayulog kahit na sa awen ti Diyos adda kadatayo. 24. Iti kasta ni Jose idi a nakariing iti turog na inaramid na kas ti imbilin ti anghel ti Apo, ket inawat na ni asawa na. 25. Ket saan na tinignay agingga ti impasngay na ti umuna-unay nga anak na lalaki, ket pinanaganan na ti Jesus. Uno, idi tanayanak nga rode ni Jesus ijay Bethlehem sa di Judea, kadagidi aldaw ni Ari Herodes. At to'y dagiti mamasirib kadagiti luglugar iti daya imayda sa di Jerusalem a kunkunada. 2. Sa dinno tiyan tinayanak nga ari dagiti Hudyo, ta nakita mi ti bituin na ijay daya, ket imaykam agdayaw ken kuana. Idi mangyeg daytoy ni Ari Herodes, naglagaw kityamin at taga Jerusalem, nakipaglagaw damit. 4. Ket idi nga inurnong na amin a panguluan dagiti sakerdote ken dagiti iskriba ti umili. Ininto dano sa rinungata ti pakayanakan ti Kristo. 5. Ket kinunada ken kuana, sa di Bethlehem sa di Judea, takasta ti adda nga insurat idi mamadto. 6. Ket sika Bethlehem daga ni Huda, saana sika ti kababasitan kadagiti prinsipes ti Huda, ta sika ti pagtauran to ti maysa pangulo, amang pastor iti ilik nga Israel. 7. Iti kasta ni Herodes inaiban na dagidi mamasirib iti nalimed, ket inamukod na kadakwada a naimbag ti tiyempo a pinagparang ti bituin. 8. Ket imbaw na ida sa di Bethlehem a kunkunana. Inkayo ket damagan yo a naimbag ti may papan iti ubing, ket no masapulan yun to yamuyo kanyak, tapno siya mapanak tumit agdayaw ken kuana. 9. Ket idi kalpasan ti panakit timod da iti ari, napandan ket adtoy ti bituin, nakita da ijay daya, agturturong iti masangwanan da, agingga ti nakagteng ket nagsardeng iti ngatuen tiyan ti ubing. 10. Ket idi nakita da ti bituin, nagragsak da iti napalalo. 11. Ket idi simrek da iti balay, nasarakan da ti ubing ken ni Maria nga inana, ket nagrukbab da, nagdaydayo da ken kuana, ket linukatan da giti gupgupit da, indaton da ken kuana dagiti sagsagut da abalitok ken insinso ken mira. 12. Ket idinto napakdaran da gapu iti maysa tagtagaynep as andang agsublin ken Herodes, nagawid da iti dagada iti sabali a dalan. 13. Ket idi nakapanaw dan adto iti maysa nga anghel ti Apo, nagparang iti maysa at tagtainep ken Jose a kunkunana, bumangon ka ket alaom ti ubing ken ni nana, ket agliming ka ijay Ehipto, ket agyan ka sadyay agingga ti panibagakto ken ka, ta ni Herodes sa pulanan to ti ubing, tapno pukawon na.
14. Ket bimangon inalana di ubing ken ni inana itirabi ket napan ijay Ehipto. 15. Ket nagyan sadyay aginggati ipapatay ni Herodes tapno matungpal ti sinao ni Apo gapu iti pannakaaramat ti mammadto a kunkunana nanipod Ehipto inaybakti anak ko. 16. Iti kasta ni Herodes idi nakita na nga inuyuyungan dagiti mamasirib nagpungtut unay nagbaon ket pinapatay na dagiti amin nga ubing alalaki nga adda idi sadi Bethlehem ken amin a beddeng na manipod kadagiti agtawon ti duwa nga agpababa kas ti tiyempo apan nakawat na anay kadagiti mamasirib. 17. Natungpal nga rod tinaysao iti pannakaramat ni mammadto a Jeremias a kunkunana. 18. Nangyeg titimek iti Rama sangit kindungaw adakkel ni Raquel as sangitan na dagiti anak na ket dinak kinaya ti maluluwa ta awandan. 19. Ngam idi natayan ni Herodes adtoy maysa nga anghel ti Apo agparang iti maysa at agtainap ken Jose sa di Ehipto a kunkunana. 20. Bumangon ka ket alaom ta ubing ken ni inana ket in ka ijay daga ti Israel ta nataydan dagiti mangsapol ti biag ti ubing. 21. Bimangon nga rod ket innalana di ubing ken ni inana ket imait iti daga ti Israel. 22. Ket idi mangagna ani Arkelao agari idi sa di Judea a maisukat ken Herodes nga amana nagbuteng amapan sadyay ket gapu ta napakdaaran gapu iti maysa at agtainap napan kadagiti diso ti Galilea. 23. Ket imay ket nagnaed ijay ili amanaga Nazaret tapno matungpal ti sinao dagiti mammadto amanagan to ti Nazareno. Matthew Kapitulo 3. Ni Juan a Bautista. 1. Ket kadagiti ngaldaw imay ni Juan a Bautista a nangaskasaba itilit ang ti Judea a kunkunana. 2. Agbabawi kayo tati pagarayan ti langit a sidigen. 3. Tadaytoy isuday di sinao ni mammadto nga Isaias a kunkunana. Timek ti maysa nga agaw-awag itilit ang isaganayo ti dalan ti Apo palintigan nyo dagiti danana. 4. Ket ni Juan metlaeng adda pagananay na idi adotdot ti kamilyo ken maysa barikas alalat a nailikmot iti siket na ket titarawna idi dagiti dodon ken dero. 5. Idin rimwar anapan ken kuana ti taga Jerusalem ken amin at taga Judea ken amin at taga arubayan ti Jordan. 6. Ket nabo iti saranda ken kuana ijay karayan Jordan nga ipudpudnoda dagiti basbasolda. 7. Ngam idi nakita na dagiti adu kadagiti Pariseo ken Saduseo ngam umay iti pamautisarna kinunana kadakwada dakayo kapututan dagiti karasaen asino tinamalakad kadakayo a pumanaw iti pungtot nga umayto. 8. Agaramid kay nga rod kadagiti bunga a may kari iti panagbabawi. 9. Ket di kay panunutan iti unegyo metlaeng a kunayo adda ni Abraham a panakaamami ta kunak kadakayo ati Dios mabalin nati mamangon kadagiti anak ken Abraham uray pay kadagitoy bato. 10. Ket itan tiwasay na ikabilin iti ramot dagiti kay kayo tunggal kayo nga rod adi mangted tinasayaat ang bunga
mapukan ket maisungrod iti apoy. Unsi, siya kinapudno na bautisran kayo iti danom. Maipay iti panagbabawi. Ngam dayta umay sumaruno kanyak addadda ti panakabalin na. Ngam siya dagiti sapatos daytoy sa anak amaikari ngag-iggem. Isu bautisran na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Dusi, ti paid na adda iti imana ket sa prida nanto analaing ti pagbayuan na ket ornongan nanto ti trigo na iti kamalig na ket puura nanto ti garami iti apoy adi maiddep. Pannakabautisar ni Jesus. 13. Idi ni Jesus nanipod Galilea agingga ti Jordan napan ken Juan tapno pabautisaran ken kuana. 14. Ngam ni Juan kahit na kumaidi atipden kunkunana. Siyak masapul ko ti pabautisaran ken ka ket sika umay ka kanyak. 15. Ngam idi simumbat ni Jesus kinunana ken kuana. Namungam ita takasta ti maipaay kada tayo panang tungpal ti amin a kinalintag idin inanamungan na. 16. Ket ni Jesus idinalpas ana bautisaran dagos asimangat nanipod iti danom. Ket adtoy dagiti langlangit nalukatanda ken kuana. Ket nakita na ti Espiritu ti Dios bumababa akasla kalapati ket umay ken kuana. 17. Ket adtoy ti maysa a timek nanipod kadagiti langlangit kunkunana. Daytoy ti anak ko dungdungek isu pagkapnikhak unay ken kuana. Matthew Kapitulo 4. Ti panakatsairo ni Jesus. 1. Idi ni Jesus naipan iti Espiritu ijay litang tapno sulisugan ti Diablo. 2. Ket idi anagayunar iti 40 ngaldaw ket 40 arabi kalpasan na nagbisin. 3. Ket imay ken kuana ti manuliso ket kinunana ken kuana. Musika ti anak ti Dios ibilin mo dagitoy bato agpalinda tinapay. 4. Ngem isu simumbat ket kinunana adda ana isurat saan laing tinapay ti pagbiag ti tao no diket ti isuamin asao arumwar iti ngiwat ti Dios. 5. Idin di Diablo impan na iti nasantuan a syudad ket insaad na iti rabaw ti kangatuan ti templo. 6. Ket kinunana ken kuana. No sika ti anak ti Dios tumapwak ka manipod ditoy agingga iti baba. Tada na isurat isu ibilin nanto kadagiti anghel na ti maipapan ken ka ket sakruyen da kanto kadagiti imada amangan lakit tamaitibkol tasakam iti bato. 7. Ni Jesus kinunana ken kuana. Adamit naisurat di kanto sulisugan ti Apo Diyos mo. 8. Di Diablo impan namanen iti maysa bantay anatayag unay. Ket impakita na ken kuana dagiti isuamin pagpagarian ti lubong ken ti dayagna. 9. Ket kinunana ken kuana. Amin dagitoy itdekto ken ka no agrukbab ka nga agdayaw kanyak. 10. Idi ni Jesus kinunana ken kuana. Pumanaw ka Satanas, taadda naisurat agdaydayaw ka iti Apo Diyos mo. Ket isu ti pagserbyam to laing. 11. Idin ti Diablo pinanawanan ket adtoy dagiti anghel dimtengda ket nagserbida ken kuana. Ni Jesus ijay Galilea
dagiti imununa nga adalan. 12 ngem idi nangyeg ni Jesus ani Juan adda a nabalod nagsubli ijay Galilea. 13 ket pinanawan na ti Nazaret demteng ket nagnaed ijay Capernaum nga adda iti igi ti baybay kadagiti nagbidingan ti Zabulon ken ti Neftali. 14 tapno matungpal ti sinao ni mamadto nga Isaias a kunkunana. 15 ti daga ti Zabulon ken ti daga ti Neftali. Iti din na ti baybay iti labes ti Jordan, Galilea dagiti Hentel. 16 dagiti umili ang nagtugaw kadagiti sipnget nakakita da ti dakkel a lawag ket dagiti nagtugaw ijay diso ken linong ni patay ti silaw linawagan na ida. 17 nanipod idin rinugyan ni Jesus ti nangas kasaba ken nagkuna agbabawi kayo tati pagarian ti langit as sidigen. 18 ket idi anagnagna ni Jesus iti dinna ti baybay ti Galilea. Nakita na ti duwa nga agkabsat ni Simon ang managan Pedro ken ni Andres agkabsat na mangi tintinag ti maysa nga iket iti baybay ta dumakdak lisda. 19 ket kunana kadakwada umaykay sumurot kanya ket pagbalin na kayto a dumakdaklis kadagiti tao. 20 ket dagos a pinanawan da dagiti iket ket simurot da ken kuana. 21 ket idi nagtuloy anag na nakita na ti duwa pay nga agkabsat ni Santiago nga anak ni Zebedeo ken ni Juan agkabsat na iti barangay agraman ken Zebedeo nga amada a tartarimaanen da dagiti ikit da ket inayaban na ida. 22 ket dagos a pinanawan da di barangay ken ni amada ket simurot da ken kuana. 23 ket ni Jesus linawlaw na ti amin a Galilea nangisurusuro kadagiti sinagoga da ken nagikaskasabada ti ebanghelyo ti pagarian ket nang papaimbag kadagiti amin akita ti sakit ken amin akita ti ananayen kadagiti umili. 24 ket nadinamag iti amin a Siria ket enyegda ken kuana dagiti iswamin nga masaksakit dagiti kinapitan ti naduma-duma a saksakit ken rigrigat ken dagiti nagungan dagiti sairo ken dagiti adda bulan-bulanen da ken dagiti di makagunay ket pinaimbag na ida. 25 ket simurot da ken kuana dagiti dadakkel a bunggoy ti tao naggapuda iti Galilea ken Decapolis ken Jerusalem ken Judea ken iti labes ti Jordan. Matthew kapitulo 5 ti kaskasaba iti bantay dagiti naimbag agasat. 1 ket idi nakita na dagiti adu a tao imuli iti bantay ket idi nakatugaw imay ken kuana dagiti adalan na. 2 ket nangrugi a nagsao nga insuro na ida a kunkunana. 3 nagasat dagiti napanglaw iti pakinakemda ta kukwada ti pagarian ti langit. 4 nagasat dagiti agladingit ta maliwliwa danto. 5 nagasat dagiti naima tatawidan danto ti daga. 6 nagasat dagiti mabisin ken mawaw iti kinalinteg ta mapnak danto. 7 nagasat dagiti manangasi talag-amon danto
tiasi. Utso, nagasat dagiti nadalos ti puso da, ta makita danto ti Diyos. 9. Nagasat dagiti mamagkakapya, ta managan danto anak ti Diyos. 10. Nagasat dagiti maidadanes, maipuon iti kinalinteg, ta kukwada ti pagarian ti langit. 11. Nagasat kayo intuno lalaisen da kayo, ket idadanes da kayo, ket pagsasauan da kayo ti amin akita ti dakes gapu kanyak, nga agulbod da. 12. Agragsak kayo ken agrag-o kayo, launay, tati gungunayo dakkel sa dilangit, takas tamit ti panangidadanis da kadagiti mamadto ang nagbiag nga imununa ngem da kayo. Ti kaskasaba ijay bantay, kanayon dagiti adalan isuda ti asin ti daga ken ti silaw ti lubong. 13. Dakayo ti asin ti daga, ngem no ti asin ti mamnayen anyan to ti pangasin kin kuana. Awanen ti kapaypayan na, no di maibedleng itirwar ket paddekenen dagiti tao. 14. Dakayo ti silaw ti lubong, ti maysa nga ili anay saad, itirabaw ti maysa turod, saan amabalin nga ilimming. 15. Ket saan met aggangatan dagiti tao ti maysa silaw, ket sa ikabil iti sirok ti maysa asalup, mudiket iti pagsilawan, ket lawagan na dagiti isuamin nga adda iti balay. 16. Kasta kuma ti panaglawag ti silawyo iti sangwanan dagiti tao, tapno makita da dagiti naimbag nga aramidyo, ket dayawon da kuma ni amayo nga adda sa dilangit. Ti kaskasaba ijay bantay, kanayon ti panakatungpal ti linteg, ken dagiti sinao dagiti mamadto. 17. Ti kay pagarupen nga imayak amang dadaol iti linteg, wenno kadagiti mamadto sanak nga imay amang dadaol no diket mangtungpal. 18. Ta ti kinapuno na kunak kada kayo nga agingga ti mapukaw ti langit ken daga, uray la kuman no maysa uta wenno tulnek dinto mapukaw iti linteg, agingga ti isuamin matungpalda. 19. Gapuna uray siya sino amang salungasing to iti maysa kadagitoy bilin kababasitan, ken mangisuro ti kasta kadagiti tattao, managan to ti basit unay ijay pagarian ti langit. Ngem uray siya sino nga mangaramid ken mangisuron to kadakwada, isuma nagan to ti dakkel iti pagarian ti langit. 20. Tasya kunak kada kayo ano ti kinalintegyo, santo adakdakkel, ngem ti kinalinteg dagiti iskriba ken parisyo, ni kaanuman di kay tusumrek iti pagarian ti langit. 21. Nangegyo ana isaw kadagiti imununa, di ka mabapatay, ket sa sinuman mamapatay to, agbigat to iti pannakaukom. 22. Ngem kunak kada kayo nga uray sa sino agumura iti kapsat na, agbigat to iti pannakaukom, ket uray siya sino nga agkunan to iti kapsat na, ong-ong, tagbigat to iti pangukuman. Ket uray siya sino nga agkunan to kenkuana, awan nakim mo, agbigat to iti infierno nga apoy. 23. Ngarud no agidatdatag ka, ti daton mo iti altar, ket ijay malagip mo ni kabsat mo anda anyaman ken kuana, maibusor ken ka. 24. Panawam sadyay ti daton mo iti sangwanan ti altar, ket inka makikapya nga umunapay ken kabsat mo, ket kalpasan na umay ka ket igayat mo ti daton mo. 25. Makikapya ka iti madaras iti karinggor mo, no adda kapaylaeng maikuyog ken kuana iti dalan, dilaket ta maaramid at ti kabuso mo
iawat na ka iti ukom. Ket ti ukom iawat na ka iti alkalde ket maipisok ka iti pagbaludan.